Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka thariqan, barang siapa menempuh jalan yaltamisu fi ilman, di jalan tersebut dia mencari ilmu, sahalallahu, Allah mudahkan lahu baginya dengan sebab dia mencari ilmu tersebut, thariqan, jalan ilal jannati, menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula awali tesih napa tesih kemarin bab nggih, bab bahwasanya sebagian nggih umat ini akan menyembah berhala nggih. Kemarin materinya sampun selesai, namun teng mriki enten tafsire nggih perkataan Imam As-Sa'di nggih. Nggih kula wasaite Imam As-Sa'di mungkin nembe masuk bab membahas masalah sihir nggih. Jadi iki kesimpulane Syekh As-Sa'di nggih. Maksudatun hadit tarjamah, yang dimaksud utawi kang den maksud dengan tarjamah ini, tarjamah maksudnya bab ini, yang dimaksud bab ini adalah al-hadru, peringatan minasyirki, dari syirik, wal khaufi, dan takut minhu, saking kesyirikan. Jadi yang dimaksud ning kene bahwa umat ini akan menyembah berhala, akan menyembah berhala, syirik, akan menyembah berhala. Iku maksudnya terus Sa'di niku bahwasanya kita itu diberi peringatan tentang kesyirikan agar kita takut terhadap kesyirikan, agar kita berhati-hati supaya tidak terjumus terhadap kesyirikan. Wa annahu amrun waqi'un, dan bahwasanya kesyirikan itu adalah amrun, amrun itu perkara waqi'un yang terjadi fi hadil umati, pada umat ini. Jadi apa itu kesyirikan itu pasti akan terjadi di umat ini. Mpun kersane ngoten napa. Jadi bahwasanya kesyirikan itu pasti terjadi di umat ini. Fi hadil ummati la mahalah, tidak mungkin tidak, harus terjadi bahwa akan ada kesyirikan di sebagian umat ini melakukan kesyirikan, sehingga kita harus takut sebagai umat Muhammad, kita ini harus takut jangan sampai kita ini termasuk bagian dari yang termasuk melakukan kesyirikan. Terutama kita yang terdahulu atau orang-orang tua kita yang terdahulu misalnya terjerumus, alhamdulillah kita sekarang sudah mengenal yang namanya kesyirikan, dan mudah-mudahan orang-orang tua kita dulu itu terjerumusnya itu hanya sampai syirik asghar saja. Mudah-mudahan seperti itu. Kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita kan nggak tahu apakah sampai syirik asghar, apakah sampai syirik akbar ataupun tidak. Karena itu butuh perincian. Dan kita berdoa seperti itu, mudah-mudahan hanya sampai syirik asghar, ataupun misalkan syirik akbar kita tidak tahu, ternyata mau meninggal bertobat kan kita juga tidak tahu. Detik-detik dia meninggal sebelum nyawa sampai kerongkongan dia tobat, kita kan juga tidak tahu. Kita harus husnudzon dan berprasangka baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Waraddu, dan juga menjadi bantahan alaman terhadap orang za'ama, yang menyangka orang tersebut, anaman, bahwasanya orang kola, yang berkata la ilaha illallah, berkata ucapan la ilaha illallah, berarti bersyahadat. Jadi ada orang yang menyangka bahwasanya apabila seseorang itu sudah bersyahadat, waktu sama dan dinamakan bil islami, dengan Islam, dan dia itu ketika bersyahadat kan diarani Islam gitu. Annahu, bahwasanya orang yang bersyahadat tadi itu yabqa, tetap ala islami, di atas Islamnya, walau fa'ala, walaupun dia itu mengerjakan perkara sesuatu yunafihi, yang berlawanan, bertentangan dengan
ucapan la ilaha illallahnya tadi. Jadi ana wong sing nyangka wong angger wis muni syahadat, angger muni la ilaha illallah mesti dia berbuat apa wae ora ngarah ngrusak. Artinya sak pancet Islam. Jadi enek wong sing menyangka seperti itu bahwa nek wis la ilaha illallah wis bersyahadat gak mungkin nyembah berhala. Apa diantarane bentuke sing menyelisih syahadat? Minal istighosati bayane saking istighosah bi ahlil kuburi terhadap ahli kubur. Istighosah ya apa? Istighosah meminta. Ya meminta, berdoa. Istighosah sama sebenarnya berdoa, cuma nek berdoa mbek istighosah itu lebih khusus. Ya lebih khusus daripada doa. Nek doa sifatnya umum, nek istighosah khusus. Wis kepepet banget, wis butuh banget itu jenis istighosah. Nek berdoa biasa berdoa, tapi nek wis istighosah itu sesuatu yang terpaksa. Sampe kepepet banget mojoke budal ning nggone mbadanya iku dhek engko masuke ning kono beristighosah kepada ahli kubur misalnya wa du'aim dan berdoa kepada mereka. Dan mereka menamai hal ini dengan tawasul. Lah inilah tawasul yang salah paham. Seharusnya tidak seperti itu. Ya karena apa? Karena dia berdoa kepada orang yang ada di kuburan atau berdoa mbadanya yang penunggu kubur atau mbadanya yang penunggu sendang misalnya berdoa kepada situ, itu berarti dia beribadah kepada situ mbadanya. Karena apa? Karena doa wal ibadah. Doa itu ibadah dan ibadah harus dikhususkan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak boleh kepada selainnya. Jadi ini termasuk bagian dari yang berlawanan dengan yang dia ucapkan la ilaha illallah. Ngono maksudnya saya asati. Jadi berdoa juga ibadah. Namun beda lagi nanti urusannya, tapi perlu diperinci juga. Seandainya dia berdoanya kepada Allah tapi dia di sisi kubur. Nah itu nanti beda lagi, perinciannya itu beda dengan dia berdoa kepada yang ada di kubur. Nanti orang itu dibeda-bedakan, tingkat kesyirikannya pun dibeda-bedakan. Jadi nggak sama. Jadi tingkat kesyirikan itu tidak sama, sebagaimana tingkat tauhid pun tidak sama. Dan tingkat ketakwaan orang pun tidak sama. Dan beda juga orang yang hanya dia itu ziarah kubur sebagai ibadah, di situ dia uluk salam kepada ahli kubur, terus dia berdoa kepada Allah, ya Allah dengan pahala ziarah kuburku ini ya Allah dekatkan aku kepadamu. Misalnya atau sembuhkan anakku dengan berkat ibadah ziarah kubur ini ya Allah, itu beda lagi nanti perinciannya. Maka bukan berdoa kepada yang kubur, nanti dia berwasilah kepada amal solehnya berupa ziarah kubur kan ngoten Pak. Jadi ziarah kubur kan amal soleh. Jadi dia bertawasul dengan amal solehnya tersebut. Mulanya orang-orang yang berziarah kubur itu semuanya perlu dirinci. Mulanya sampean gak kena secara global ngarane syirik akbar kabeh ndak bisa. Nah gitu. Beda-beda nanti dirinci juga. Nah, dilihat dari dohirnya saja nanti cuma ketika nanti sampai syirik akbar ndak itu biasanya yang tahu orangnya sendiri. Orangnya sendiri ngerti. Nah, ini kita sudah belajar kan kok ngerti dhewe aku wis tok kelas syirik to orang kan ngerti to ngono. Nek wis belajar ngono lho. Jadi kok beda loh nggih, mulane beda-beda di antara mereka yang dinamakan tawasul. Seandainya benar tawasul ya seperti tadi. Dia bertawasul dengan amal solehnya, amal ziarah kubur, tidak berdoa kepada yang di kuburan. Itu harus dibedakan. Itulah rincinya seperti itu. Fa innal wasana nggih, fa innal wasna nggih mongko sak temene apa iku wasan kaya apa berhala nggih. Iku ismun jami'un likulli ma'ubida min dunillah. Ya, berhala itu adalah nggih, nama yang menyeluruh nggih. Berhala itu adalah nama yang menyeluruh untuk semua yang diibadahi dari selain Allah Subhanahu wa taala. Kabeh sing diibadahi selain Allah jenenge berhala. Nek ana wong diibadahi ya wong mang berhala. Ngono lho. Terutama wong diibadahi sing dadi berhala dari tauhid tenan niku wong sing diibadahi dan dia ikhlas diibadahi ngono. Beda nek sing gak ikhlas, dia sendiri tidak mau tapi orang mengibadahi. Misalnya kaya kuburane wong soleh beneran misalnya. Bener-bener dia kekasih Allah tenan dadak diibadahi wong, dia kan berlepas diri, dia kan gak iso mengeng wong dhewe wis mati. Kan ngono. Nggih urusane sing hidup gitu loh. Kecuali nek ana tokoh dia memang wis pengen dikono pesen pisan somben nek mati kuburanku bangun. Lha kan ngono. Beda meneh kan? Nah, beda meneh. Hukumnya nanti beda meneh. Dadi nek sing nang kuburan iki gak ono urusan. Kecuali dia berpesan ketika dia masih hidup atau memang ada indikasi seperti itu ketika dia masih hidup, ngono lho.
Ataupun dia memang masih hidup sudah berkeinginan supaya sampeyan nek mati kuburannya dadi ngono iku sama saja nantinya gitu. Tapi nek wong soleh tenan, wis bener soleh tenan gak pengen ngono, kenal sunah tenan dadi ternyata dikonokno masyarakat, memang masyarakate bodoh iku wis salahe masyarakat itu sendiri. Jadi apa mang patung mang adalah ismun jami'un likulli ma'ubida min dunillah ya. Ismun de asma al-wasnu fa innal wasnu utawi wasan iku ismun nggih. Iku ismun nama jami'un kang umum menyeluruh likulli untuk setiap untuk setiap segala sesuatu ubida yang diibadahi min dunilai saking saliyane Allah Subhanahu wa taala. La farqa ora ana perbedaan nggih bainal asjari di antarane apa? Asjar pohon wal asjari lan batu. Gak ana bedane sing disembah iku sik wit, sik watu, wal abniyati lan bangunan. Bangunan apa nek dikramatno padha wae kok disembah. Lho. Ana. Tembok ratapan ya masuk. Ya toh. Jadi lafar kok tidak ada justru yang penting kadang kesimpulannya tidak ada perbedaan antarane ya bainal asjari wal abniyah antara iki sing kanggo benda-benda mati sing gak benda bernyawa ya asjari wal asjari apa pohon batu wal abniyah bangunan nggih wala bainal anbiya'i dan tidak pula nggih dibedakan antara para nabi wasolihin orang soleh wa tolihin orang toleh wong toleh apa wong bucat wong blara misalnya pendekar koyo misale nek gebian misale Ken Arok misale ngono iku termasuk wong blara wong bladra iku pun dikramato kadang diibadahi ngono enek kan wong blara diibadahi kuburane enek nah kaya ngono kan dienggo peribadatan biasane kaya Joko Tarub bareng termasuk saiki ning kene jarene iku yo nggone anu kuburane Joko Tarub dibangun malah ning daerah dhuwur kene. Masyaallah. Dhek nemokno nggon Joko Tarub ning kono lho. Jare kuburane sakti jarene. Masyaallah. Sembolah mbah. Ngono sing nemokno ngono karepe mbuh piye, dhek mbuh golek wajir ngono mbuh piye? Paling yo golek wajir paling. Iya, engko dhek kan akhire sing ditakok-takoki kan akhire kan tetep nggih. Saking pengaruh setan. Ban. Dan iku engko ana ning nggone hadise ning nggone bab sihir iku bahwa setiap desa itu ada tukang sihir. Ya aja bisa dikatakan setiap desa itu ana danyange gampangane ngono. Setiap tempat itu ada. Nah, itu memang ujian kanggone Allah kanggo wong bertauhid dan pasti ada. Ngono, Mbak. Kadang mboten enten terus dadi enten kok. Jadi memang ya gak ada perbedaan antarane wit, watu, bangunan dan tidak ada perbedaan pula antarane para nabi, solihin, tolihin dan juga malaikat juga kan mestine ngono. Enggak ada perbedaan. Sik iku malaikatul muqarrabin sik apa gak ada perbedaan asal diibadahi ku jenenge berhala. Berhala secara umum loh ya, tapi yang diibadah itu mereka kan berlepas diri kan. Mereka berlepas diri, malaikat kan berlepas diri. Nenggone ayat-ayat Al-Qur'an akeh sing malaikat berlepas diri. Ketika nenggone dina kiamat jomben, malaikat berlepas diri kan. Bahwasanya apa iku orang-orang itu gak nyembah malaikat, nyembah jin, jine ngaku-ngaku malaikat ngono wae. Itu. Wa huwa utai doa iku al-ibadatu ibadah. Fa innaha mongko sak temene doa iku haqqullahi wahdah. Hanya haknya Allah saja, tidak boleh dipalingkan kepada siapapun. Faman da'a mongko utawi sapane ndonga nggih. Wairallahi ing saliyane Allah au abada utawa beribadah sapa man hu ing saliyane Allah faqadit takhodahu mongko temen-temen ndadekno sapa man hu ing saliyane Allah mau watanan ing berhala. Dadi sapa wonge sing berdoa ning gone saliyane Allah berarti dhewe wis ndadekno saliyane Allah mang berhala.
Wa kharaja lan metu sapa man bidzalika kelawan sebab dia berdoa ning ngene salehane Allah mau anidini saking agama. Nek wis ndonga iku bahayane ning kene iki nek keterane Syekh Asadi dhek keluar dari agama nek wis ndonga ning gone badanyange, ora ning gone Allah lho. Ya nek ning gone Allah kok ana kategorine masing-masing kok. Ya, tapi nek wis ndonga ning gone anu iku masuke kategori ning kene wa kharaja bidzalika anidin. Ya wa kharaja dan keluar lan metu sapa man mau bidzalika kelan sebab ndonga ning gone saliyane Allah anidini saking agama lho. Naudzubillah min syarri dzalik. Muga-muga umpama awake dhewe mbah biyen uga ngantek sampai ndonga ning kono. Hanya perantara sing kaya tandha ngono ku mau. Utawa hanya mengagungkan saja engko masuke ning kategori wasilah ning gone kesyirikan, masuke ning syirik as. Gone syirik as gori sak ana harapan surga iku lho. Wis ngono walam yanfa'hu nggih. Lan ora manfaat nggih hu ing man apa intisabuhu nggih penisbatane man mau ilal islami maring Islam ngaku Islam lah KTP-ne ditulise Islam lah ora ana manfaate nek wis ngono. Piye jajalan. Wis lho mokor ngaku-ngaku tok Islam mergo apa wal ibratu nggih wal ibratu pelajaran yang dapat diambil itu bahwasanya orang itu harus apa iku dohir dan batin itu harus sama. Maka apa dia melakukan pelanggaran la ilaha illallah. Dia itu dohirnya dan batinnya harus la ilaha illallah. Nek dohire tok sing la ilaha illallah padha mbek dohire tok jenenge Islam, tapi jerone gak Islam, hakikate dia bukan Islam. Mulane ning kene walibrotu utawi pelajaran terus Asadi ya, walibrotu utawi pelajaran biru hidini iku kelawan ruhe agama yakni jeroane wa haqiqatihi biruhidini wa haqiqati dan hakikate agama la mujarradul asami la bi mujarradil asami ora mokur murni penamaan saja ngono. Dadi sing diambil pelajaran niku ruhe agama gak murni penamaan saja yakni nama dan isine juga wal alfadhi gak pelafatan tok gak mokur mune cangkem tok atine gak alati yang la haqiqata laha ora ana hakikat iku maujud laha kedue apa iku lafat mbek penamaan mau. Dadi ora ana hakikate blas mokur pelafatan mbek nama-nama tok. Ora sak jerone iku mokur engko akhire mokur oleh nisbatno dhek ning gone Islam iku sia-sia mergo apa? Mergo gak bermanfaat, mergo apa? Mergo gak sak jero mokur jabane tok ngono. Wallahu taala alam. Ikilah tafsire Asadi. Iki Asadi duwe tafsir iki ambekan dekne duwe apa iku kaidah fikih iku kula nate melajari kaidah fikih tapi nggih saged tapi apal saiki tok iku nek ngarang kaidah apik-apik termasuk an-niyatu syartun li sairil amal iku nandumane iku karane Syekh Asadi iku apa iku ketika umur sekitar 17 atau 18 tahun ngarange luar biasa iku dienggo pinter karo wong sunah terutama di Indonesia, Indonesia gak ngarah gak melajari kuwi. Usul fikih iku. Anu apa iku kaidah fikih. Kaidah fikih. Mergo kaidah fikih iku paling penting. Mergo kaidah fikih iku digandengno mbek ayat Al-Qur'an iku penting. Pentingnya apa? Ketika sampean ning jerone pedalaman. Mulane aku nek takok ustaz ning nggonku ngene aku harus berbuat apa? Itu yang tahu kamu sendiri. Ini kaidahnya, kamu sudah tak kasih kaidah, kamu harus bisa berpikir apa yang harus kamu lakukan. Jadi ustad gede nih ditakoki wong ngene koyo aku takokne ora langsung gak oleh kayak berbuat ngene, gak oleh gak ngono didono iki kaidahe, kamu harus bisa berpikir di situ dengan kaidah ini. Ya ngono. Piye sama. Aku iya, piye carane mensiasati bahwa kita itu tidak syirik dan masih bisa berdakwah. Jadi engko ono hikmah-hikmah di situ apakah ini mandorotnya lebih besar atau tidak itu harus difikirkan. Sehingga kita harus mempunyai jenenge kaidah fikih. Aku tahu takok mengko dijawab kowe wis tak ajari ngono jarene. Wis tak ajari ngono kok ngono. Ya iku pikir karena keadaanmu di sana itu beda dengan keadaanku di sini ngono deh. Iya termasuk apa iku? Termasuk bancaan wong mati lho Pak. Bancaan wong mati sing wis diterapno ning masyarakat itu antara tempat satu dan lain ternyata beda. Kalau di tempat sini ya ning nggonku iki mereka kan menyembelih ayam jalan Pak nggih. Iku tujuane nyembelih ayam itu nek wong kene wong nggonku kene iku dienggo nyugoi tamu sing teko tahlilan ngoten ya Pak nggih. Tapi nek ning daerah lor kono ndak memang harus kaya-kaya kanggo ruhe memang harus ayam model ngene sekian ngono harus.
Jadi ada unsur tersendiri. Mulane ustadku nek ngarani tergantung tempatnya, iku halal dipangan apa ndak. Itu tergantung nek memang tujuannya untuk meskipun untuk kebid'ahan nggih, meskipun untuk kebid'ahan tapi menyembelih tujuannya untuk memberi hidangan tamu itu masih boleh dimakan, masih halal. Tapi nek penyembelihane khusus ono memang ono keyakinan khusus, maka itu tidak, karena itu termasuk sesuatu yang disembelih untuk selain Allah Subhanahu wa taala. Bedane teng mriku. Beda tempat kok beda. Nek ning kene wong kene, umume wong kene iki biasa memang kok kadang malah tuku pitik potong ngono ae. Mergo memang hanya untuk menghidangkan, bukan syarat khusus. Tapi nek wis syarat khusus dia engko menyembelih untuk selain Allah akhirnya, itu tidak boleh dimakan. Nah, beda ning kono. Mulane gak kena digebyah ya acara bid'ah sembilan gak boleh dimakan, gak gebyah ya dilihat dulu. Mulane kita nggak boleh gebyah itu nggak boleh. Memang harus dirinci seperti itu. Dulu aku pas ngaji nek nerangno ustaz seperti itu.